Hola chicos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que muy bien. Bienvenidos a una lección más de el abecedario en español. En la clase de hoy nos vamos a concentrar en los sonidos de la letra C. La letra C tiene 3 sonidos. Tres. Pero en esta clase solamente vamos a cubrir 2 de ellos. Y en una lección futura vamos a cubrir el sonido CH, ¿vale? Bueno, vamos a iniciar. La letra C tiene 2 sonidos. Fuerte, suave. Fuerte, suave, ¿vale? C con A es fuerte, camino, pat, camino, ¿vale? C con E es suave, cesárea, cesárea, C-section, cesárea. C con I, suave, ciclo, ciclo, suena como una S, ¿vale? C con O, corazón, corazón. Esto, de aquí, esto es un corazón. C con U, fuerte, Q, cuna, cradle, cuna. Una cuna. Muy bien. Entonces, tenemos C con A, K, camino. C con E, cesárea. C con I, ciclo. C con O, corazón. C con U, cuna. Muy bien. Ahora, escucha, ¿vale? Escucha. K, C, si, co, Q. K, C, si, co, Q. Muy bien. Siguiente combinación, C con L. Por ejemplo, lo voy a arrimar más aquí. Clases, clases. C-L-E. Bicicleta. Bicicleta. Bicycle. Clima. ¿Qué es clima? ¿Qué significa clima? Clima. C-L-O. Clonar. Clonar. To clone. C con U. Club. Club. Muy bien. Siguiente combinación. C con R. C con R. A ver, lo voy a poner un poquito más aquí. C con R. Por ejemplo, cráter. Cráter. C-R-E. Creer. To believe. Creer. Creer. C-R-I. Criar. Criar. ¿Se puede ver aquí? Breathe. Breathe. Criar. Croquis. Un sketch. Croquis. ¿Vale? Cru. Crujiente. Crujiente es crunchy. Crujiente. ¿Vale? Y tenemos otra combinación de C-C. Por ejemplo, selección, selección, dirección, dirección. Aquí es como selección, dirección. ¿Vale? Esos son los sonidos. Muy bien. Ahora practiquemos de nuevo. K, K, C, si, co, Q, K, C, si, co, Q. ¿Vale? Bien, siguiente combinación. CL. Escucha y repite. Cla, cle, cli, clo, clu. Muy bien. Siguiente combinación. CR.
cra, cre, cri, cro, cru. Muy bien. Y cc es la combinación, la mezcla, el mix de k, s, k, s. Y sucede con la letra I. Por ejemplo, selección, dirección. ¿Vale? Muy bien. El siguiente sonido de la letra C, ch. Este sonido también existe. A ver, cha, che, chi, cho, chu. Cha, che, chi, cho, chu lo vamos a cubrir en una lección en el futuro, ¿vale? Por hoy eso es todo. Muchas gracias por estar aquí y nos vemos en la siguiente letra, la letra D. Hasta luego.